Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, Premie Dam, Madam Linda Ramkalawan, Speaker Lasanble Nasional, Msye Roger Mancienne, minis, invite distinge, misie, madam, mamzel, bon apremidi. Se avek gran plezir ki mo swet zot labienveni pou nou seremoni istorik ozordi apremidi. Apre boukou letan, nou proze pou konstrir enn landrwa pou donn sipor e servis bann adolesan ki pe fer fas avek plizier defi e souvandfwa war zot a risk pou finalman vinn enn realite. Ozordi, nou pou met premie pier fondasion ki sinboliz komansman nou mision. Nou asire ki tou bann adolesan ki pou resevwar servis kot nou sant pou gagn sa bon swin, lankourazman e sipor ki zot bizin. Mo apel Shirley Adrien e mo pou zot MC pou ozordi apremidi. Nou pou koumans nou seremoni par enn moman refleksion. E pou sa, mo ti a kontan invit Stanyo Arissol, Speaker Lasanble Lazenes Sesel, ki pou diriz refleksion. Prezidan Wavel Ramkalawan, Premie Dam, Madam Linda Ramkalawan, Speaker Lasanble Nasional, tou invite distinge, bon apremidi. Mo santi mwa privilez koman Speaker Lasanble Lazenes 19em kohort pou dir enn ti mo lor lapar tou zenn Seselwa pou sa levennman depoz premie pier koman enn zes sinbolik pou konstrir enn sant pou bann zenn vilnerab. Sa levennman ozordi, li mark enn lot lakonplisman lor mosion ki plizier kohort Lasanble Zenn inn amenn devan. Nou bann zenn, nou ena kantite rev e aspire pou travay ver devlopman lazenes Seselwa. Sa levennman ozordi, li donn nou garanti ki nou lavwa pe gagn ekoute. Enn sant pou bann zenn ki pli vilnerab, li inportan pou kapav ede sov boukou zenn ki dan difikilte. Nou swete ki sa sant li a gagn ekipe avek bann resours apropriye e bann profesionel ki pou travay avek sa bann zenn. Mo ti a demann okenn zenn ki pou gagn sans al lor enn tel program ki li pran li serye. Enn mesaz pou zot, se sosiete li kapav met tou resours a ou dispozision, me lanvi, determinasion pou viv enn lavi pozitiv e reste ek noumem. Nou bizin debout for e dir non a move frekantasion e non a move linflians. Parey dan Labib li dir, Ephesians 4 verse 32, "Be kind and compassionate to one another, forgive each other, just as in Christ God forgave you." Gouvernman pe fer tou pou amelior nou lavi. Zenn, rod led si zot dan bizin, pa esper tar, akoz li pou boukou pli difisil pou rezoud. Nou vwar nou pei pe bouz devan an term son devlopman. Anou donn lame konstrir li pou prosin zenerasion ki a vini, kot nou a batir enn lavenir briyan e enn lazenes an bonn sante. Mo priye ki nou Kreater li kontign beni nou pei, beni nou paran, ansegnan, tou dimoun ki fer boukou pou nou bann zenn, e osi nou bann zenn, e demann gidans pou enn lavenir pli meyer. Lor non tou bann zenn Seselwa, mo ti a kontan dir mersi gouvernman pou ede realiz swe e laspirasion lazenes Seselwa. Mersi pou zot latansion. Mersi boukou, Stanyo, pou sa refleksion. Mo asire ki mesaz ki'nn gagn pase inn fer nou reflesir enn tipe pli o profon lor nou bann desizion e lavi nou bann zenn. Aprezan, mo ena gran plezir pou invit Minis pou Lanplwa e Zafer Sosial, Minis Patricia Francourt, pou vinn delivre son ladres. Prezidan Larepiblik Sesel, Misie Wavel Ramkalawan, Premie Dam, Madam Linda Ramkalawan, Speaker Lasanble Nasional, Misie Roger Mancienne, koleg minis, manm Lasanble Nasional pou Grand Anse Mahé, manm Steering Committee pou Youth Hope Project, sorry, Anse Boileau, invite distinge, misie, madam, mamzel, bon apremidi a tous. Li avek enn gran lazwa ki mo akey zot ozordi lor sa sit eksepsionel ki nou gouvernman inn met a dispozision nou de minister, Minister Sosial e Ledikasion, pou sa proze Youth Hope Centre, ki pou enn program ledikasion alternatif avek konponan rezidansiel. Si ozordi nou pe met premie pier pou sa proze, se zisteman pou demontre komitman e pasion minister, departman e lazans ki'nn persevere pou realiz sa proze. A sa pwin, permet mwa donn enn ti kontrandi lor baz legal e polisi ki gouvernman inn met anplas pou devlopman program e servis pou zanfan dan nou pei. Lalwa Children Act isi Sesel ti gagn met anplas an 1982. Sa lalwa, an gran parti, i kouver sertin provizion pou servis zeneral e met responsabilite lor Leta pou asire ki i ena landrwa konvenab pou sovgard zanfan. Sesel ti osi parmi bann premie pei pou ratifie Konvansion Drwa Zanfan an 1990 e donn komitman pou soutenir drwa zanfan e son langazman pou inplimant tou lartik sa konvansion. Nou gagn odite par Komite Nasional Nasion Zini pou Drwa Zanfan, kot nou rann kont lor bann mezir ki nou met anplas pou promouvwar e met an valer drwa zanfan dan nou pei. Enn rekomandasion for ki Komite Drwa Zanfan inn konsistan e kontinielman demann lor la, se pou asire ki nou met anplas servis sikososial pou donn sipor zanfan ki dan difikilte, pou anpes zot tom dan move linflians e kriminalite. Anplis, lartik 31 nou Konstitision i inpoz enn duty of care lor Leta pou asir proteksion zanfan, pou ki zot pa gagn servi dan okenn fason ki met zot dan danze. Leta i transfer sa bann responsabilite lor diferan minister e antite atraver bann polisi e lalwa aproprie. Se pou sa rezon ki zot tou zot inn gagn reprezante ozordi dan sa seremoni sinbolik. Ozordi, an 2025, nou ena rezon selebre demars e linportans enn tel proze, e pou nou kont nou benediksion ki apre enn long parkour, sa rev pe finalman vinn enn realite. Ser invite, mo soulign bann linstans legal ki obliz nou kouma enn pei pou fer tou sa ki posib pou bien ankadre nou zanfan, akoz se zot ki pou pran larelev pou diriz pei dan lefitir. Nou tou, nou bizin pran responsabilite pou asire ki nou bann zanfan ki pli vilnerab i gagn enn deziem sans e lespwar pou enn bon lavenir. A sa pwin, li inportan pou nou konpran sa parkour lintervansion ki'nn gagn trase pou nou zanfan ki ti dan difikilte. Tou ti koumanse dan ansien training school lapolis lor Praslin. Sa landrwa ti gagn redezigne kouma enn sant pou bann zanfan ki a risk e ti gagn apele, parey nou kone, YRTC. Sa program ti koumans anviron 1989 e ti arete an 2006 pou divers rezon, tel ki difikilte pou paran sorti Mahé pou vizit zot zanfan lor Praslin, mankman profesionel e lezot spesialis pou travay ek sa bann zanfan, proksimite avek sit ki ti gagn idantifie pou fer nouvo stadium foutbol. Depi 2006, Departman Zafer Sosial inn kontigne met devan gouvernman nesesite pou idantifie enn lot landrwa alternativ e bidze neseser pou realiz sa proze. Ti ena enn lesey pou bouz sa servis North East Point an 2007, apre ki sertin travay ti gagn fer lor sa batiman ki koumela enn night shelter. Bien vit, ti ena konsern tel ki landrwa pa ti ideal e management ti gagn difikilte pou ofer program aproprie e asir kontrol neseser pou gard zanfan an sekirite. Sa program ti gagn sispann lafin 2008. Apre sa, demars ti kontigne pou kapav idantifie lezot landrwa, me gouvernman sa letan pa ti met sa proze kouma enn priorite. Apre boukou siplikasion e leokri manm piblik, Departman Zafer Sosial ti remet demann devan gouvernman e ankor bann diferan terin ti gagn idantifie, tel ki Anse Royale kot Golden Egg, ex-Indian Ocean Nursery, Grand Anse Mahé an 2014 e pli tar Au Cap an 2016, me sa fwa si, ankor gouvernman sa letan pa ti donn zot laprouvasion e sipor. An 2017, enn lot demars ti gagn fer pou sey idantifie enn landrwa kot lekol Grand Anse Mahé, pou sey koumans enn servis tanporer ziska ki demars i gagn finalize pou gagn terin Cap Ternay. Sa fwa si, kominote Grand Anse Mahé pa ti aksepte e sa lot demars pou Cap Ternay pa ti realize pou diferan rezon. An 2018, letan ki bann demars pou idantifie enn sit apropriye ti pe kontigne, enn program tanporer ki ti koumanse avek sipor Seychelles Police Academy, swivi par enn kot Seychelles Defence Force, Ile du Sud, ki ti apre bouz kot Coast Guard, Perseverance. Pandan sa letan ki bann demars e linisiativ dezespere ki Departman Zafer Sosial ti pe fer pou adres sitiasion ti pe kontigne, bann bezwin zanfan ti pe vinn de plizanpli alarman. Wi, ser invite, sa bann demars pou gagn enn landrwa apropriye e permanan ek bidze pou konstriksion sa sant inn pran 19 an. Sa traze ki pa'nn gagn latansion neseser pou plizier rezon inn kout nou pei ser. Nou'nn perdi boukou zenn ki'nn tonbe pandan sa dernie 19 an e i ena ki'nn malerezman perdi lavi. A sa moman, mo oule dir enn gran mersi Prezidan Ramkalawan. Wi, Prezidan, mwa ek mo tim, nou'nn koze, nou'nn demande e ou'nn ekoute, akoz ou ena bienet zanfan Sesel a ker. Pandan sa dernie 3 an, ou'nn pouse pou pran enn desizion ferm e brav pou donn sa zoli sit e bidze neseser pou sa proze bien inportan pou nou zanfan. Mersi. Mo oule osi remersie Cabinet of Ministers ki'nn vreman konpran linportans e ki'nn siport mo minister dan sa demars. I inportan pou nou note ki sa proze pe gagn finansie antierman par gouvernman Sesel. Mo tre kontan pou ki nou zefor kontiniel avek nou bann stakeholders ki'nn konpran sa nesesite pou sa proze, espesialman Minister Finans, anba direksion ansien Minis Finans, Msye Naadir Hassan, ki avek nou ozordi avek so tim. Mersi pou konpran, mersi pou krwar dan fer enn diferans dan lavi nou bann zenn ki pe pas dan sitiasion difisil e gagn konsidere kouma a risk. Ozordi, i zis enn komansman. Mo konvinki ki nou pou fer tou pou gagn enn lekip solid ki bien ekipe pou ankadre bann zanfan atraver bann program ledikasion e reabilitasion. Mo oule salie e dir enn gran mersi lekip Departman Zafer Sosial, dirize par PS William Melanie, ki pa'nn zame perdi lespwar. Zot inn toultan konsilte e kolabor avek lekip Minister Ledikasion pou kapav tom dakor lor enn proze integre. Sa kolaborasion e partenarya i bizin reste solid pou garanti sikse sa program. Avan mo termine, ankor enn fwa, mo dir mersi sa ladministrasion pou tou sipor ki inn donn sa proze e pou tou ki pou vini alavenir. Mersi Minister Rangasamy, CEO SHA, SIA, ek tou teknisien pou sipor e konsey ki zot inn done pou realiz sa proze. Mo kont lor zot sipor kontiniel avek sipervizion diferan letap konstriksion an konsiltasion avek mo minister e Minister Ledikasion pou ki kontrakter i donn nou enn zoli batiman e remet Youth Hope Centre avek nou dan dele letan rezonab pou lansman program. Enn mansion spesial e remersiman i al pou First Lady pou so prezans. Ou fer enn gran diferans ler ou travay avek nou zanfan. ou amenn konfor e ou annan konpasion e lamour. Nou asire ki ou pou kontigne donn sa lankourazman, gidans e siport ler ou vizit nou bann zenn ki pou lor sa program. Pou ki sa levennman i posib ozordi, inn ena enn kantite dimoun e lekip e individi ki'nn prepar landrwa, ki'nn fer sir sekirite i an plas, ki'nn donn diferan lekipman pou sa seremoni deroul bien. Enn gro mersi zot tou. An konklizion, mo le atir zot latansion lor sa kanvas ki laba, ki'nn kouver nou plak. Sa bann portre pe demontre bann rev, aspirasion ek lespwar zanfan ki ti lor sa program 7 an pase. Sa ti zot rev pou ena enn sant parey. I inportan ki zot lavwa inn gagn manifeste dan sa seremoni sinbolik kouma enn sign lespwar pou lezot ki pe pas dan mem sitiasion ki zot inn pas ladan. Proteksion zanfan i enn devwar esansiel ki demann nou latansion e dedikasion kolektif. Nou bizin asir zot bienet ek sekirite e osi enn lanvironnman kot zot kapav grandi, aprann e epanwir. Mersi. Mersi boukou, Minis. Ou bann mo linspirasion e pou retras sa parkour tre inportan nou proze. Ou zefor, perseverans e komitman inn ede ki nou'nn ariv isi ozordi. Malgre ki nou ti napa enn sant pandan bann lannen ki'nn pase, nou ti ena anplas bann program reabilitasion pou bann zanfan ki ti pe fer fas avek diferan defi. Bi sa bann program, sete pou ed zot sirmont zot bann difikilte e an retour, travay pou enn lavenir pli prodiktif e pli meyer. Pou kontigne, mo ena plezir pou invit Msye Devin Malcouzane, enn ansien partisipan nou bann program, pou partaz enn ti temwagnaz so parkour avek nou. Prezidan Wavel Ramkalawan, Premie Dam Madam Linda Ramkalawan, Speaker Lasanble Nasional, Minis, tou invite distinge, bon apremidi. Mo apel Devin Malcouzane, mo ena 21 an e mo fier ki mo enn zenn sitwayin Seselwa. Mo'nn konplet mo letid kot Seychelles Tourism Academy ek enn sertifika dan Food and Culinary Arts. Ozordi, mo debout devan zot, pa zis kouma enn dimoun ki'nn pas atraver enn program ledikasion alternativ 7 an pase, me kouma enn zenn ki so lavi inn gagn transforme par sa program. Dan enn moman vreman kritik dan mo lavi, mo ti gagn dirize ver plizier program akoz mo ti souvan absante kot lekol, mo konportman pa ti bon, mo pa ti respekte regilasion lekol, mo pa ti pe fer bien akademikman, mem si mo ti ena potansiel. Mo ti vreman bizin enn lot direksion parski mo ti ena gran sans e gran risk pou kit lekol. Tou kiksoz dan mo lavi ti paret kouma enn lobstak e mo ti santi mo reste bloke san okenn fason sorti dan sa sitiasion. Mo lavenir ti vreman sonm e mo bann desizion ek swa lavi pa ti pe fer mwa prospere. Me selman, enn dimoun ti vwar potansiel dan mwa, kanmem mwa, mo pa ti pe kapav vwar sa a sa letan e mo ti gagn dirize ver sa program. Okomansman, mo pa ti vreman kone ki ti pou ekspekte. Mo ti mazine ki sa program ti pou konsantre lor lantrennman fizik ek disiplinn akoz ti pe gagn organize dan enn lakademi militer. Me mo ti dekouver ki ti boukou plis ki sa. Sa program ti expoz mwa ek defi lor tou nivo, mantalman, emosionelman e fizikman. Li pa ti fasil, me avek sak defi ti vinn enn leson presie. Nou ti fer enn seri aktivite depi bann exersis fizik gramatin, travay an group, lansegnman pou vinn enn dirizan, servis kominoter ek bann latelie devlopman personel. Sak konponan sa program ti gagn bien devlope pou adres bann baryer ki nou ti'n konstrir otour nou e ed nou pou sorti kouma bann bon dimoun for e pli rezilian. Enn laspe ki ti vreman frapan pou mwa, sete devouman e sipor kontinyel nou bann ankadrer ki nou ti apel nou mentors. Zot pa ti zis ansegn nou epi ale, me zot ti ekoute, ankouraz nou e touzour pous nou pou vinn bann meyer version nou lekor. Dan bann moman, dan bann zour ki mo ti santi mwa anvi abandone, zot ti reste avek mwa touzour, fer mwa apresie mo valer. Me pli inportan, mo ti realize ki zot ti krwar dan mwa ek mo potansiel. Atraver sa program, mo'nn devlop bon disiplinn, mo'nn aprann pran responsabilite e reste angaze pou fini latas, mem ler lavi ti difisil. Mo'nn aprann kouma pou dirize, travay ansam avek lezot e pli inportan, mo'nn dekouver sa ki mo ete e kwa ki mo kapab realize. Apre sa program, mo ti retourn lekol e konplet mo letid ek sikse. A sa pwin, mo ti realiz valer pou ena enn ledikasion, pou konplet mo letid, e enn akonplisman ki mo vreman fier. Sirtou akoz ti ena enn moman kot mo ti doute si mo ti pou kapab arive fer li. Sa program inn donn mwa bann zouti, konfians ek deziem sans ki mo ti bizin pou kontign mo parkour lavi. Apre lekol segonder, mo ti gagn aksepte kot SDA pou mo letid pos-segonder e apre sa, mo'nn travay dan diferan louvraz lor baz kour term ziska moman kot mo'nn realize ki mo ena enn potansiel kouma enn danser. Ozordi, mo ena lespwar, mo nepli santi ki mo napa direksion, mo pe travay, mo pe kontign amelior mo konpetans e kontribie pozitivman dan mo kominote. Mo ena linspirasion, plan ek determinasion pou fer fas avek bann defi lavi. Pou mo lavenir, mo ena enn rev briyan. Mo anvi konstrir enn karyer avek sikse e vinn enn danser profesionel lor baz internasional, kalifie kouma enn instrikter ladans e ena mo prop studio ladans. Mo oule kontribie anver mo kominote e gid lezot parey mo'nn gagn gide. Mo anvi montre ki pa ou komansman ki defini ou lavenir e ki napa nanye ki difisil, ni inposib. Si ou met ou konfians dan ou lekor, ou pou arive fer li. Pou tou dimoun ki'nn zwe enn rol dan mo vwayaz, mo ti a kontan exprim mo sinser rekonesans e gratitid profon. Sa pa lafin, li zis enn komansman. Mersi. Mersi, Msye Malkouzane, pou temwagn ou parkour avek nou. Mo asire ki ou parol inn tous boukou leker ozordi apremidi. Deplis, mo konvinki ki ou partaz inn motiv e donn lespwar nou bann zenn ki pou biento anbark lor sa semin. Ou enn linspirasion pou lezot. Lor sa not, mo ena plezir pou invit Minis pou Ledikasion, Minis Justin Valentin, pou delivre son ladres. Apremidi, mo pe temwagn sa seremoni met premie pier The Youth Hope Centre, sa sant lespwar, avek enn melanz lemosion e santiman. Les mwa partaz bann santiman e akoz petet mo pe santi koumsa. Premierman, mo eksite. Depi ki mo'nn vinn minis, sa konsep alternative education, ouswa enn landrwa pou bann zanfan tirbilan, ouswa enn lot program pou bann zanfan ki pa pe kapab swiv program skoler, inn toultan dan sant nou konversasion. Nou'nn sey boukou metod e stratezi ki pa neseserman parey nou ti ava anvi, parski ti mank nou enn landrwa apropriye. Ozordi, mo eksite parski kominote Minister Ledikasion i eksite. Nou pe koumans enn demars ki pou donn Sesel enn lespas kot nou a kapab travay ek etidian ki dan risk. Swa zot konportman pa bon, ouswa zot ena serten difikilte pou adapte dan enn sistem skoler normal. Mo partaz leksitasion boukou bann paran e ansegnan ki finalman nou pe reponn zot demann. En linstitision parey The Youth Hope Centre, i enn ki neseser. Zis parey ler en zanfan i malad, i al lopital pou en solision, sa Hope Centre i devret en landrwa reabilitasion pou bann zanfan ki ena en sertin problem e ki ler zot problem inn ameliore ouswa rezoud konpletman, zot ava retourn dan lekol pou kontign zot letid normal. Sa sant i neseser e mo krwar ki linvestisman ki gouvernman pou mete ladan, i pou enn linvestisman vo lapenn. Anmemtan, mo sagrin. Mo pa ti a voudre okenn zanfan i gagn anmene la akoz zot konportman. Plas pou en zanfan etidie i dan lekol. Mem si mo krwar ki en zanfan i devret gagn tou swin, tou latansion pou grandi dan en kontex apropriye, kot li gagn bien ankadre e kot li gagn sans pou li epanouir, sa sant lespwar, sa sant lespwar, i devret dernie opsion pou bann zanfan. Fodre pa en zanfan i vinn la pou li aprann viv bien. Fodre pa i swazir la pou li vini, pou li aprann konport li. Fodre pa la ki i vini pou li konpran viv parmi lezot. Dan so lakour, i devret sa premie Hope Centre. Dan so lakour, i devret The Dream Home. Kot en lekol normal, i devret sa landrwa kot tou zanfan i dwatet pas zot lazourne skoler. Donk, mo pe servi sa moman la koumela pou demann tou paran, tou lezot dimoun, tou lazans ki travay avek zanfan, osi bien ki bann zanfan zotmem, annou fer nou bout. Annou pran nou responsabilite. Si nou tou nou zwe nou rol bien, sa sant lespwar, The Youth Hope Centre, i ava ena pli mwins klian posib. E lekol kot bann zanfan i dwatet ete, i ava sa landrwa kot lansegnman e laprantisaz i pas bien. E trwazieman, mo reste pozitif. Dan sa pozision minis kot mo debout, mo war boukou dimoun, boukou lazans e boukou minister kot pe travay lebra kase pou bienet tou zanfan. Mo pozitif ki sa sant ki nou pe met so premie pier ozordi, i pou enn parmi bann solision. I pou enn parmi bann metod ki a konplimant sa travay dir ki nou pe fer pou bann zanfan. Minister Ledikasion inn fini koumans travay lor enn program letid lor ki manier nou pou ankadre bann zanfan. Me lefe ki zanfan ki pou vinn la, par lexperyans, zot pou bann ena boukou diferans, donk nou pou bizin ena divers program anlign avek zot nivo e zot bann diferan konpetans. Me an konklizion, mo kontan ki mo pe fonksionn dan enn gouvernman ki konn reponn laspirasion paran e laspirasion travayer ledikasion pou fer ki laspirasion e bezwin bann zanfan i gagn bien akomode. Mo pe donn lame, met sa premie pier fondasion avek sa konviksion ki nou lor bon semin e ki nou pe fer enn kiksoz bien pou bann zanfan. Ansam avek bann diferan linisiativ ki nou pe fer dan Minister Ledikasion, nou pou arive donn Sesel so prop sitwayin ki ava ena otan lafors, otan lintelizans, otan konpetans e otan responsabilite anver devlopman so pei. E mo zwenn Minis Francourt pou remersie tou dimoun ki deryer sa proze e biensir Prezidan Larepiblik ki'nn konpran nou rev e sa laspirasion pou tou zanfan Sesel. Mersi boukou. Valentin, pou bann mo ranpli avek lasazes, ou komitman e sipor anver enn ledikasion alternativ pou sertennman ed nou bann zanfan pou reanaliz zot bann desizion e an retour devlop e realiz zot bann potansiel. Aprezan, mo ti a kontan invit lakoral sorti lekol Anse Boileau ki pou perform sanson orizinalman sante par Jean-Marc Volcy avek tit Mon zanfan. Mersi lakoral sorti lekol Anse Boileau pou sa zoli sanson ki'nn tous nou leker. Misie, madam, mamzel, i fer mwa gran loner e privilez pou sed laparol a nou prezidan Msye Wavel Ramkalawan, pou delivre son ladres pou sa lokazion spesial. Les mwa dir avek zot tou enn tre bon apremidi. E nou napa okenn dout ki pou dir bann zanfan inn anim apremidi la enn fason extraordiner. E lakoral, pa lakoral, zot enn band, zot, non? Wi, wi. Zot enn band avek boukou talan. E vreman fantastik lafason ki zot inn sante. Felisitasion. Me definitivman, apremidi, mo'nn osi gagn touse par parol Speaker Lasanble Lazenes, Stanio. E definitivman, mo'nn interakte avek Stanio ek Onorab Stanio plito. Mo gagn problem taler. Ek lafason ki, spesialman sa kohort Lasanble Nasional, zenn Lasanble, lafason ki zot inn pran an konsiderasion bann size ki konsern lazenes. E inn ena plizier mosion ki zot inn pase, ki, parey ou kone, mo'nn ekout atantivman. Premierman, ti ena lekol Perseverance ki, atraver zot mosion ki zot pe demande pou gard zot lekol, mem si ti ena lezot plan, me selman zot lavwa ti for enn kantite, e nou ti swiv sa. Apre sa, biensir, ti ena hairstyle ki zot ti pas lor la, e mo bien kontan pou dir ki, apre ki nou'nn ekout zot, e mo sir ki Minis Valentin avek PS, zot ava aksepte ki pou dir, letan nou'nn sanz sa eleman hairstyle, ziska prezan nou pankor gagn okenn problem. Ki montre klerman ki pou dir, zot pe reflesi, e sa i inportan pou sosiete ekoute. E nou, nou pou kontinielman ekoute. Alor, mo demande ki zot amenn, ou pe ale ou, pandan lot ki pe vini, oubien ou pe reste? Ou'nn gagn elekte ankor, mama. Deziem, fer deziem manda parey so papa. So, tre bien, kontigne amenn bann bon mosion. Me mo bizin dir ki bann parol Devin inn vreman bann parol tousan, akoz Devin, ou pe rakont enn lexperyans lavi ki ou'nn pas ladan. E ofet, li enn koinsidans ki yer swar mo ti pe regard televizion e mo ti war ou ladan. Mo ti war ou lor mo televizion dan lakour, e Devin ti pe koz lor so lot parkour, e ki biento pe al Moris pou al perfeksionn ou lar, ladans, e nou ti war osi enn de bann moves ki ou ti ena, definitivman bann bon moves. Ki petet sa bann moves, se letan ou'nn laba kot bann lakademi, fer sa bann lexersis fizik e ou'nn debout mintenir bien. Ou enn bon lexanp kont lobesite parmi bann zenn. E alor, Devin, mo anvi lor lapar nou tou ki la, dir avek ou ki ou enn bon lexanp, malgre bann challenges ki ou gagne dan lavi, ou'nn debout montre ki avek enn lespri for, pas dan bann defi, me selman kone kwa ki mo anvi finalman. E ou bann ankadrer, bann mentors, parey ou'nn dir, zot inn debout donn ou sa lankourazman pou ed ou pou konpran sertin pwin for, e avek sa bann pwin for, ou'nn debout build. Me pou mwa, letan mo'nn ekout Devin, e biensir, letan mo'nn ekout diskour minis, toulede minis, e letan nou osi kone kwa ki pe arive dan nou sosiete, mo krwar ki otomatikman nou gagn demande pou nou fer refleksion serye. E mo kontan war ki manier, par exanp, sa landrwa inn gagn transforme. Letan mo ti vizit isi pou premie fwa, biensir, ti napa enn semin, e nou ti park anba kot Cable and Wireless, e nou ti marse. Nou ti marse e nou ti marse pou nou vinn isi, pa akoz prinsipalman nou ti pe vinn mazinn fer youth centre, me akoz nou ti pe regard sa landrwa kouma maximum security prison. E letan nou ariv isi, sa zoli view e tou, koumsi ti pe dir, be sa koumsi enn sit extraordiner ki petet nou devret mazinn an term swa enn lotel, swa enn linvestisman ki pou amenn benefis ekonomik pou nou pei. E ozordi, letan mo'nn ekout bann diferan diskour, mo krwar ki se exakteman sa ki nou pe rod fer. Nou pe rod servi sa zoli sit pou ki i ava amenn benefis ekonomik pou nou pei. E pli gran linvestisman ki enn pei kapav fer, se dan son dimoun. Se pou nou regard spesialman bann ki pli feb e regarde ki manier nou pou kapav donn zot lankourazman, pou nou tir zot kot zot ete e pou nou donn zot enn meyer sans dan lavi. Kone, biensir, nou tou bann la ki ena zanfan, nou anvi sa ki meyer pou nou zanfan. E sa sanson ki zot inn bien interprete, li exprim lespwar enn papa, kot sa papa pe dir, "Mo zanfan, mo pou protez ou, ou bizin mo lamour, ou bizin mo tandres, ou bizin mo sipor, ou bizin," koumsi mo anvi ki ou vinn melodi. Kone, bann parol li vreman zoli. Mo anvi ki ou vinn mo melodi, lamizik mo lavi, mo lapoezi, mo linspirasion, mo kontiniasion dan sa lot lavi. Dadi a fer sir ou touzour lor bon semin. Dadi a fer sir ki ou pa malere. Se bann parol profon. E mo krwar ki nou tou, se sa ki nou mazine letan nou mazinn nou zanfan, oubien mem pou bann zenn. Kekfwa letan zot pe mazine ki kalite fami ki zot pou etabli, zot pe mazine ki pou dir zot ti ava kontan, zot mem, zot la, pe resevwar sa lamour avek zot paran e lankourazman ki zot gagne. E apre sa, letan zot pou mazinn zot prop lavenir, zot ti ava kontan ena bann zanfan ki zot bann bon pti zanfan, hein? Bann bon pti zanfan ki pou ekout zot bien, e bann bon pti zanfan osi ki pou fer bien lekol e ki, apre sa, i ava kapav vinn zot baton de vieyes, parey nou dir. E i ena plizier sa bann sanson ki exprim bann dezir bann zanfan. Par exanp, la, dan mo lespri vinn sanson Marie-Cécile Médor, Annie. To mazinn Annie, ki koumsi ti ena lespwar la, sa mwa. Ti ena lespwar, me selman a enn sertin moman, Annie ti tom dan move frekantasion. E sa move frekantasion ti vinn atraver enn adilt ki ti promet li isi, ti promet li laba, ti promet li larzan, ziska ki Annie, finalman, inn al dan move direksion. Donk, isi, nou anvi ki vinn enn landrwa ki pou donn nou bann zenn, spesialman nou bann zanfan ki pas dan sertin difikilte. E mo kontan sa parol Minis Valentin, kot li dir, lakour, dan lakour, li sipoze sa premie landrwa lespwar. Sa li profon, sa. E lakour, li sipoze sa. Me selman, malerezman, ozordi, dan lakour, parfwa, li pa sa landrwa kot li ena sa lankadreman. Li pa sa landrwa kot sa zanfan, li vinn, li gagn sa lamour, li gagn sa tandres, li vinn sa lapoezi, li vinn sa melodi, me kot boukou bann lezot kiksoz mal li arive. Alor, nou kouma enn sosiete, nou bizin sey rode ki manier koumsi pou nou ramas sa zenn ki pe mal pase. Pou nou fer sir ki nou kapav protez sa zenn. Me anmemtan, biensir, nou mesaz se pou dir avek bann paran ki pou dir, ou pa vinn enn papa, ou pa vinn enn mama, zis akoz ou amenn enn inosan lor later. Me ki ou bizin kontigne Ou bizin ena responsabilite. Ou bizin fer sir ki ou gide. Ou bizin fer sir ki ou mem ou parfwa ou fer sakrifis. Parfwa serten kiksoz ki ou ti ava kontan fer, me selman, letan ou mazinn sa bann ti latet ki ou'nn amenn lor later, ou ki ena sa responsabilite, ki ou azir dan enn fason responsab pou ou kapab ed zot grandi e akonplir bann dezir e akonplir bann rev. Kone pou donn rev enn zanfan. Ena enn sanson osi tou la ki dir, non? Donn mwa enn rev. Donn li enn rev, Patrick Victor. Kone, e tousala, pou mwa, i montre mwa, letan ou ekout bann sanson, i ena enn santiman kreol andan nou. Enn santiman kreol ki profon kot nou zanfan, nou anvi donn zot lankourazman, e mem letan nou regard zanfan lezot, nou anvi donn zot enn lankourazman. E letan nou regard sa dan nou kiltir, kot konbien zanfan ki dir, "Sa mo mama swagne. Mama swagne, mo papa swagne." E mo ava dir avek zot, sa semenn la ki'nn pase, non, non, de semenn pase, Roche Caiman, mo rantre dan enn lakour e enn mama ki'nn ariv dan son 75 an, i montre mwa enn garson, bo garson, tough. Prezan i dir avek mwa, i dir mwa, "Father, kone ou war sa garson, mo ti pran li a laz 2 mwa." E sa gran nwar, gran nwar, li ankor pe alonze lor sofa, e i ape koze, e i ena kiksoz dan nou Sesel, dan nou Seselwa, kot nou kontan zanfan. Me selman, malerezman, i ena boukou kiksoz ki'nn al mal. E nou tou nou kone pou dir ozordi nou pe fer fas avek bann diferan challenges. Drog i kontigne reste enn gro challenge. Ofet, kapav partaz sa avek zot, letan mo pe monte la, mo war enn mesaz i rantre lor mo telefonn, e mesaz i dir avek mwa, i ena tel landrwa zot inn fek resevwar enpe drog. Koumsa dan mo mem mo dir, be, kan eski nou pou arete avek sa? Kan eski dimoun, bann adilt, koumsi pou pran lor zot mem, pou realize ki pou dir zot pe ede pou zot detri lasosiete, pou zot detri rev nou bann zanfan, pou zot detri lafors e potansiel nou bann zanfan, e alors, detri potansiel nou sosiete. E koumsi letan nou regard bann statistik, i vreman efreyan ki, par exanp, letan nou pe mazinn fer sa sant, e letan nou pe kalkile ki pou dir pou enn sant ki pou kapab pran anviron 50 zanfan atraver bann program rezidansiel, me malerezman, ou kone, bann statistik i montre ki pou dir, la letan nou pe koze, i ena anviron 100 zenn ki devret kapab rantre dan enn sant parey. Koumsi, i devret efrey nou sa, kouma enn sosiete. I deza ena 100 zenn. E regard program ki Devin inn dir, lafason ki inn gagn gide, e nou, nou ti ava kontan gid maximum zanfan. E alors, letan nou pe kree sa sant la, kot petet ena bann zanfan ki pou bizin plis sa sipor. Me selman, mo krwar i inportan pou fer lapel avek paran limem, pou nou mazine ki pou dir, nou dan lakour, se nou sa premie group, sa premie linstans kot nou bizin ed nou zenn pou li pa gagn bann behaviour ki antisosial. Letan nou koumans war kiksoz, koumsi nou koumans war kiksoz drol, anou ris nou zenn. Anou ris nou zenn kouma paran. E malerezman, ozordi, nou sosiete nepli elve enn zanfan atraver son kominote. E boukou nou ki pli vie, nou kone ki pou dir, letan nou ti pe grandi, pa zis ou paran ki ti gagn drwa koz avek ou. Sa adilt, li osi tou, li ti gagn drwa koz avek ou. E ou pa ti pou zame dir avek li, ou pa mo mama ou. Parey ozordi nou tande, ou pa ti pou dir avek li, ou pa mo papa ou. Akoz, e ou pa ti pou al dan lakour pou al raport pou dir, "Se wi, ena sa madam laba, Lapierre, li vinn dir mwa isi." Akoz ou ti pran mas ou, mo pa pou dir nanye. Mo pa pou dir exakteman ki ou ti pran mase. Alor, sete sa kominote ki ti ede pou elve sa zanfan. E letan ou ti'n fer malelve lekol, ou pa ti vinn dan lakour pou dir avek ou mama, "Mis ozordi inn dir mwa isi laba." Akoz sa ki ou mama ek ou papa ti pou fer ou, ti pou plis ki sa ki mis inn fer ou. Be koumela, malerezman, parfwa, letan ou vinn dan lakour, letan zanfan i vinn dan lakour e raport mis, paran i pik, mama i pik son zip, papa i fer son lavwa vinn pli gro, i met inpe plis bes ladan, e i desann kot lekol, e i al fer problem kot lekol. So, mwa pe zis dir tousala akoz nou tou nou ena responsabilite. Ok, nou nom Children's Act, nou nom isi laba, me selman nou nom Konstitision tou, ki donn sa bann responsabilite. Me selman napa pli gran responsabilite ki letan paran dan lakour, kot sa zanfan, letan mama inn sorti maternite, pe amenn zoli ti baba, nou tou nou pe zwe avek li, pe sey fer li riye, se la kot li bizin gagn plis sa sipor. Donk, sa landrwa, i bien plat, i bien tou kiksoz, akoz avan sa, i ti pou Cable and Wireless, apre SCA, biensir, i servi sa kouma enn stasion. Nou pe met premie pier, e deswit apre ki nou'nn met premie pier, nou pe al koumans konstri. E pou lemoman, i enn proze ki pou kout 65 milion roupi. Nou pe investi dan nou zenerasion ki petet nou kapav fer zot vinn sa lespwar pou nou pei. E dan bidze aktiel, i ena 30 milion ki'nn fini gagn mete. E nou ava regarde si travay i al vit e nou santi ki pou dir nou kapav met sa lot bout pou nou ariv sa 65 milion. Definitivman, letan nou ava fer mid-year review, nou ava regarde akoz nou anvi ki sa sant i konplete. E nou espere ki pou dir nou ava kapav o pli vit posib fer sa sant. E donk la, mo pou demande ki kontrakter, zot vreman aplik zot e zot vini pou zot fer overtime pou ki nou kapav gagn sa sant. Me anmemtan osi, mo bizin dir ki minis konserne inn toultan dan kabine met lanfaz ki pou dir fodre nou gagn sa Youth Hope Centre. E inn ena diferan papie ki'nn gagn prezante e nou'nn ekout bien. E nou santi ki pou dir wi, nou bizin sa sant. E ou kone parfwa, ena sertin sant ki ou fer, ou demande ki pou dir ava ena mwins dimoun posib. E parey letan nou ti pe ouver Juvenile Detention Centre Praslin, mem si nou ti'n fer tou sa linvestisman, mo swe sete ki i ava ena mwins dimoun ki vinn la. Akoz nou pa anvi ki zot vinn dan enn sant detansion. Parey ozordi, nou pa anvi ki zot vinn dan enn sant rezidansiel, me nou anvi ki mwins i vini e dan lakour i take over, dan lekol i take over, dan tou bann linstitision i take over. So, enn zoli landrwa. Mazine ki okenn antre nou, si nou ti gagn ofer sa bout later, nou pa ti pou ezite. Ti pou zoli, kot nou ti ava war soley kouse. Kot nou ti ava war soley kouse, nou ti ava kapav fer nou lakaz, of nou dream house. E koumsi mo osi, mo pe regarde, koumsi ou dir kote ou ti ava kapav fer ou zardin e tou. Me mo swete ki pou dir, zot ava transform sa landrwa, zot ava transform sa landrwa, e ki bann zenn i ava kapav itiliz sa landrwa bien. Bann ankadrer i ava kapav donn zot tou sa lankourazman, e zot ava kapav vinn bann aset pou sosiete. Se sa ki nou swe, e mwa mo priye ki pou dir nou ava kapav, atraver bann program ki nou fer, atraver bann program ki nou etabli, atraver sa ledikasion ki biensir pou kontiniel, nou ava kapab sov bann zenn ki, atraver lavi, zot inn pas dan en move lexperyans. Olie donn signal kote drwat, letan zot inn ariv dan krwaze, olie tourn kote drwat, zot inn al kote gos e aprezan zot pe war zot lavi parey semen Montagne Posée, zis avek kontour isi laba ki koumsi ki vinn vreman konplike. Donk, ankor enn fwa, mo swet sa proze tou bonn sans. Mo swet tou bann dimoun ki pou oversee sa proze tou kouraz. E mo priye ki letan sa landrwa i ava konplete, i ava enn landrwa kot nou ava ena bann zenn ki pou vinn bann zenn reforme e bann zenn ki pou kapab vinn bann vre Seselwa e ki zot ava kapab realiz tou zot potansiel. Alors, tou dimoun, bonn sans e anou travay pou ki, parey nou dir toultan, ki bann ki premie sans pa tro bon, omwin zot ava kapab gagn enn deziem sans e zot ava kapab vinn bann sitwayin Seselwa ki pou fer nou tou fier e ki pou fer zot lekor fier, parey Devin pe fer son lekor fier ozordi. Mersi boukou. Mersi, Msye Prezidan. Ou parol inn donn nou enn perspektiv anrisisan e vreman ou'nn pinn enn portre pozitiv nou Youth Hope Centre. Apre ki nou'nn esper pou boukou letan, nou ti a kontan remersie ou par lefet ki ou'nn pran sa proze a ker e gouvernman inn met a nou dispozision terin e osi bidze pou fer li vinn enn realite. Mersi ankor, Msye Prezidan. Nou'nn aprezan ariv kot moman pli kle nou seremoni. Mo ti a kontan invit Prezidan, Minis Francourt e Minis Valentin pou fer nou loner pou met pier fondasion e devwal plak komemorativ Youth Hope Centre. Cornerstone, cornerstone. Put, David, just put some cement. Some cement there. La, il a. Well done, David. La, il a. Well done. Good. Hey.